السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم أمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون इसका आयत का तर्जुमा यह है आयात का कि और तू उन्हें कह कि अल्लाह की यही मशीयत होती कि उसकी okumazdım ve bu öğretiyi size söylemezdim. Nitekim bundan önce ben size aranızda uzun bir müddet bulundum. Acaba yine de akıllı işletmiyor musunuz? Allah'a iftira edenden veya onun mucizelerini reddedenden daha büyük zalim kim olabilir? Kısacası kesin olarak suçlular başarıya ulaşmazlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in siretinin farklı yönlerini açıklıyorduk. Bugün onun doğruluğu ile ilgili onun ahlak hakkında konuşacağım. Onun siret içinde geçen olaylarda onun doğru söylemenin en yüce örnekler bulunmaktadır. O kadar ki düşman bile onun doğruluğunu reddedemezdi, onu doğru söylemenin. Allah-u Teala onun bu ahlakını, onun doğruluğunun ölçüsü olarak beyan etmiştir. Allah-u Teala diyor ki bunlara söyle, ben hiçbir zaman yalan söylemedim, hiçbir zaman doğruluktan uzaklaşmadım. Siz buna şahitsiniz. Peki durum böyleyken ben Allah'a mı yalan söyleyeceğim? Yani siz diyorsunuz ki ben Allah tarafından olmayan bir dini getirdim. Bu nasıl olabilir? Bununla beraber o söyleyenlere de bana tabi olduysanız doğrunun en yüksek mertebelerine ulaşın diye onlara da tembihde bulundu. Bundan dolayı hepimiz kendi kendimizi incelemeliyiz ki acaba biz bu doğruluğun, doğru söylemenin yüce standartlara ulaşmış mıyız? Ki bunlar işte bize hayatımızda bize başarıya ulaştıracaktır ve tebliğ yolları açacaktır bizim için. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin temiz hayatından bahsederken Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anh şöyle buyuruyor. Bir hutbesinde böyle buyuruyor. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında görüyoruz ki onun düşmanları onun sadık ve emin olduğuna dair ikrar etmişlerdi. Ve onlara hiçbir zaman hatta en koyu düşman bile onu suçlamadı ve onun temizliğini hep şahitlik etti. Nitekim Mekke'de bir toplantı yapıldı
denildi ki efendim buraya Mekke dışındakiler gelecekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e soracaklar. Onlara ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Hepimiz bir tek cevabımızda birleşelim ki aramızda ihtilaf olmasın. Zaten bizim adımız çıktı. Birisi söylüyor, öbürüsü başka bir şey söylüyor. Onun için hacca gelenlere sadece bir tek şey söyleyelim hepimiz. Bunun üzerinde birisi dedi ki biz deriz ki yalan söyleme alışmış bir insandır. Bunun üzerine Nazır bin Haris ayağa kalktı ve dedi ki kesinlikle bunu diyemezsiniz. Bunu dememeliyiz çünkü bunu derseniz hiç kimse buna inanmaz. Ve insanlar buna cevap olarak diyecekler ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aranızda gençliğini geçirdi. O vakit siz aranızda en iyi insandı, iyi amel işleyen birisiydi. Ve her da en çok da doğruyu söyleyen oydu. Hem en fazla imanete sahip çıkan oydu. Şimdi onun saçlar aklaştı ve o size öğreti getirdi. Yani İslam getirdi. O zaman o nasıl yalan sayılabilirsiniz? Nasıl yalancı diyebilirsiniz? Allah adına yemin olsun ki bu durumda hiç yalancı olamaz. Nitekim herkes kendi hatasını kabul etti ve bu itiraz değil de başka bir şekilde biz bir propaganda yapalım diye düşünmeye başladılar. İşte bakın ne kadar doğru sözü bu adam söylemişti. Eğer bundan önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalan isnat edilmiş olsaydı o zaman birisi diyebilirdi ki evet şimdi de yalan söylüyorlar ama hayat boyunca hep doğru söylediyse bunu kabul ettilerse o zaman hangisi diyebilirdi ki bu şimdi yalan söylemeye başladı. Aynı şekilde Heraklius'un yanına Ebu Sufyan gittiğinde Heraklius ona Peygamber Efendimiz hakkında o hiç yalan söyledi mi diye sorunca o şöyle cevap verdi. Yani Ebu Sufyan şöyle cevap verdi ki bugüne dek yalan söylemedi. Ve kendisi diyor ki ben bugüne dek kelimelerini kullandım ki onun kafasına bir şüphe sokabileyim diye. Bir keresinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir tepeye çıktı ve insanlara çağırdı. Dedi ki eğer ben onlar toplandığında dedi ki eğer ben size desem ki bunun arkasında çok büyük bir ordu vardır size saldırmaya geldi. Buna inanır mısınız? Bunun üzerine dedi ki tabii ki inanacağız. Halbuki Mekkeliler bu biliyorlardı ki bu kadar büyük ordu bu kadar yakın yerde orada toplanamaz. İşte bu imkansız olan bir şey bile onları doğru olarak kabul etti. Onları imkansız olduğu halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağzından çıktığı takdirde onu kabul etmeye razı idiler. Bu gösteriyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğru söylediğinde o kadar kesin inanışlar vardı ki onun yalan söylemesini aklın ucundan bile geçiremezlerdi. Bu konuda Hazreti Müslim şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi şeyi muhalifleri en çok etkiledi? Onların ilk günlerde onlar Kur'an öğretisinden etkilenmediler. Kur'an öğretisi onları etkilemedi. Tersine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberlikten önceki hayatı o işte onlar arasında kaldı. Onların dindarlık, onun dürüstlüğü, onun sempati kurması ve insanlar için fedakarlıkta bulunması bunun etkisi vardı onlar üzerinde. Bundan önce hiçbir zaman şirkten men etmiyordu ama kesinlikle kendisi müşrik değildi. Ve bunu onun izlediği yol öyle bir şeydi ki onun etkisinden dolayı onlar içi erimektedir ve çok etkilenmektedirler. Yani onun usvesi ondan dolayı onlar çok etkilenmişlerdi ve onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karşısında saygıdan dolayı duramıyorlardı. Bundan önce de ben söylediğim gibi ki Mekke'de bir tepeye çekip insanlar çağırdı ve dedi ki siz inanır mısınız eğer burada bir ordunun geleceğini söyleyeyim. Halbuki imkansız olduğu halde evet biz imkansız olduğu halde dediler ki biz kabul ederiz ki burada bir ordu var diye.
Çünkü niye? Çünkü onlar biliyorlardı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman yalan söylemedi, doğru olmayan bir şey söylemedi. İşte bundan dolayı hep diyorlardı ki hiç seni yalan söylerken rastlamadık, sen hep dindar idin, her zaman doğruyu söylüyordun. Bundan dolayı biz bu dediğini de kabul ederiz. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki eğer bu böyleyse o zaman ben size başka bir doğruyu söyleyeceğim. O şudur: Allah birdir ve şirk kötü bir şeydir. İlk Allah'a ibadet edin, şirki terk edin. Yoksa size azap gelecektir. Bunun üzerine onları bunu etkilenmediler. İşte hayat onları etkiledi ama bu sözler onlara etkilemedi. Onun amelleri, onun doğruluğu, onun dürüstlüğü, onun iyiliği, onun takvası onları etkiledi. Ancak bu iddia onları hiç etkilemedi ve onları yapacak inkar ettiler. İşte bunun için asıl şey insanın usvesidir. Asvesi öyle güzel olmalı ki, onun ameli öyle güzel olmalı ki insan oradan etkilendiler. Ve bu olursa onlar etkilenecekler ve böyle olunca durum böyle olunca mutlaka bir gün Allah-u Teala bazı olanaklar yaratacaktır ve bunun neticesinde tebliğ yollar açılacaktır. Ve muhalif olanlar İslam'a yönelmeye başlıyorlar ve gerçek İslam'ı tanımaya başlıyorlar. Hazreti Mesih Maud şöyle diyor: Allah-u Teala bizim Seyyidimiz ve Mevlamız, ahir zaman peygamber ki o muttakilerin efendisiydi. Allah-u Teala onu türlü ona tayitlerle ona muzaffer kıldı. İlk günde Hazreti Musa ve Hazreti İsa gibi o hicrete de gitmek zorunda kaldı. Ancak onun bu hicreti fethi ve zaferinin nedeni oldu. Onun için arkadaşlar, muttaki hiçbir zaman berbat edilmez, yok edilmez. İki insan aralarında düşmanlık yapınca ve husumet veya düşmanlık son dereceye varınca Allah indinde muttaki olan, takvalı olan grubu Allah-u Teala'dan destek iner. Ve onun aralarında gökten karar verilir. Yani dini meselelere karara bağlanır. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar zayıf idi ve o Mekke'de ortaya çıktığı zaman o zaman Abu Cehil gibi kafirler ki onlar çok zirvedediler. Onlar ve diğer yüz binlerce insan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e düşman oldu. Ondan sonra nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme feth ve zafer nasip edildi. Kesinlikle biliniz ki doğruluk ve takva ve iç temizliğinden dolayı ona bu başarılar nasip oldu. Sonra şöyle diyor Allah-u Teala bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben diyor ki ve innaka ala hulukin azim, yani sen en yüce ahlak üzerindesin ve bunun manası şudur ki her türlü ahlak, cömertlik, cesaret, adalet, merhamet, ihsan, doğruluk, dayanma gücü vesaire hepsi onda toplanmıştı. Ve ne kadar insanda kuvvetleri bulunması mümkünse, mesela edep, hayat, dindarlık, gayur olması, sebatlı olması, iffet, zuhud, itidal ve empati besleme, şecaat yani cesurluk, cömertlik, af, sabır, ihsan, sıdk, vefa vesaire. Bunlar bütün tabi durumlardır. Akıl ve tedebburun neticesinde kendi mahallinde ve yerinde bunlar ortaya çıkarsa o zaman bunlar ahlak denilir. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz ahlak sadece birisine gülümseyerek selam vermek değildir. Tersine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in usvesine uygun olarak bütün iyilikler yapmaktır ve insanlarla olan muamelelerde yüce ahlak göstermektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya doğru yaymak için gelmişti. Onun için
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman getirenlere hep doğruluğu telkin etmiştir. Nitekim Abdullah bin Mesud diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki siz doğru söylemek farzdır. Çünkü doğruluk iyiliğe yeter, doğru iyilik cennete doğru götürür ve bir insan hep doğruyu söyleyince ve doğrunun peşine koşunca Allah indinde ona sıddık denilir ve yalandan uzak durun. Çünkü yalan kötülüğe doğru götürür ve günaha doğru götürür ve günah ateşe doğru götürür. Bir insan yalan söylemeye alışınca ve yalan söyleyince ve yalanın peşine koşunca Allah-u Teala indinde onun ismi kezzab yazılır. Yani çok yalancı, çok büyük yalancı. İşte ve yalan ve kezzab ve bu ateşe cehenneme götürür. Hazreti Abdullah diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki yalan söylemek hiçbir şekilde doğru değildir. Ne ciddi olarak ne de şaka olarak. Bazı insanlar bazen işte şakayla yalan söylerler. Biz yalan söyledik derler. Şakayla söyledik bunu. Bu işte bu da caiz değildir. Bu işte mesela bir çocuğa söz verip onu yerine getirmemek bu da yalandır. İşte kesinlikle doğruluk iyiliğe doğru götürür ve iyilik cennete doğru götürür. Yalan ise cehennem, kötülüğe ve günaha ve o da cehenneme doğru götürür. Doğru için bu doğru kimse için o doğruyu söyledi ve iyilik yaptı ve yalan söyleyen hakkında denilir ki o yalan söyler ve günah işledi. Allame Razi diyor ki Sure Tevbe'deki bu ayeti açıklarken diyor ki Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kunu ma sadikin. Ey insanlar Allah'a takva edinin ve sadık olanlarla beraber olun ve Allame Razi diyor ki bir keresinde bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve şöyle dedi ey Allah'ın Resulü ben her türlü kötülüğe kurtulmak için ama ben içkiden, zinadan, hırsızlık, yalan bunlar beni çok hoşuma gidiyor. Ben çok buna alışım. İnsanlar söylediler ki sizin dininde bu haramdır. Ben şimdi iman ettim ve iman getirmek de istiyorum, sebat göstermek istiyorum. Ancak siz bunlar hepsini haram olduğunu söylüyorsunuz ve bu çok fazladır benim için. Herkesin yerine getirme benim gücüm yetmez. Bunun üzerine sana bir tek şey söyle ki ben onu yerine getireyim ve sana iman edeyim. Peygamber Aleyhisselam şöyle dedi ki bana yalan bırakmaya terk etmeyi söz ver. O da dedi ki ben o söz veriyorum ve Müslüman oldu. Sonra işte dışarı çıktı ona şarabı takdim edildi. O şöyle aklına geldi eğer ben içersem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana sorduğu zaman haberi olunca sorduğu zaman ben yalan söylersem sözümü bozmuş olurum ve doğru söylersem bana ceza verilir. Onun için onu bıraktı yapmadı. Sonra zina ona takdim edildi ve o da aklına geldi ki eğer ben bunu onu da aynı bu şekilde düşünerek onu da terk etti. Aynı şekilde hırsızlık söz konusunda onu da bu şeyler aklına getirince bunu terk etti. Ve dedi ki Peygamber Efendimiz benden ne güzel söz aldı. O bana yalandan uzak durmayı tavsiye etti ve bunun neticesinde ben bütün günahlardan uzaklaştım. Çünkü her kötülüğünden tövbe ettim diyor. Hazreti Ebu Bekir İslam kabul ettiği zaman Hazreti onun hakkında Ümmü Salma diyor ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu Resulullah'ın pek çok samimi dostuydu. O peygamberlik görevi ona verince Hazreti Ebu Bekir ona geldi ve dedi ki Peygamber Efendimiz'e Kureyşliler geldi ve dedi ki Ebu Bekir senin arkadaşın işte aklını kaçırdı haşa. Hazreti Ebu Bekir dedi ki ne oldu? O dedi ki o mesle haramında o tevhid dersini veriyor. Hazreti Ebu Bekir Sıddık bunu duyar duymaz
Hazreti Ebu Bakır dedi ki gerçekten böyle mi söyledi? İnsanlar evet evet böyle söyledi. Ve bu Mescid-i Haram'da bunu söylüyor. Hazreti Ebu Bekir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitti ve onun kapısını çaldı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışarı geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir ona dedi ki ey Ebu'l Kasım bana böyle ben böyle duydum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet Ebu Bekir benim evet ben doğru ben tevhid tarafına çağırıyorum ve Allah-u Teala'nın ben Resulüyüm. Ben Ebu Bekir benim Rabbim bana müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdi. İbrahim'in duasının ben neticesiyim. Ben bütün insanlara gönderildim. Hazreti Ebu Bekir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah adına yemin olsun ben hiç sizi yalan söylerken görmedim, rastlamadım. Siz kesinlikle emanete sahip çıkansın. Sile rahmi yani rahimle ilgili akrabalıklara azamet önem veriyorsun. Güzel işler yapıyorsun. Ve bunun için en fazla peygamberle hak eden sensin. Ve böylece Hazreti Ebu Bekir ona biyet etti ve İslam kabul etti. Ebu Bekir işte niye o İslam kabul etti? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hep doğru söylemişti. Hazreti Mesih Muhammed aleyhisselam şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik iddiasında bulunduğu zaman Hazreti Ebu Bekir Şam'a doğru gitmişti. O geri geldiğinde daha yoldaydı ki bir kişi ona rastladı. O dedi ki bana söyle nasıl durumları söyle yeni bir haber var mı? İşte tabii ki bir insan yolculuğa gittiğinde geri gördüğünde mutlaka hemşehrilerine rastladığı zaman sorar böyle ki söyle bir yeni haber var mı? O dedi ki senin arkadaşın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik iddiasında bulundu. Hazreti Ebu Bekir bunu duyar durmaz dedi ki eğer o böyle dediyse doğruyu söylüyor. Bundan anlaşıldı gibi Hazreti Ebu Bekir ne kadar husn-i zanna sahibiydi. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ne kadar güzel zan besliyordu. Mucizeye de ihtiyaç duymadı ve gerçeği anladı. Ve aslında eğer bir insan mucize istiyorsa o işte durumlardan vakıf olmayan bunu ister ve o işte yabancı olan bunu ister ve bunu teselli bulmak için bilir. Ama eğer bir insan inkar edemeyecek kadar yakınsa o nasıl mucize ihtiyaç duyabilir? İşte Ebu Bekir radıyallahu anh'u da yoldayken duyar durmaz iman etti. Jab o Mekke verdiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hizmetine huzuruna çıktı ve ona peygamberlik iddiada bulunup bulunmadığını sordu. Peygamber aleyhisselatü vesselam evet deyince Hazreti Ebu Bekir kelime-i şehadet getirdi. Başka bir yere mesela şöyle diyor. Bunun anlamak saadettir. Kim ilk günlerde iman ederse o ve Ebu Bekir gibi ilk başında eğer kabul ediyorsa o saadetlidir. Ve o aslında tıpkı Hazreti Ebu Bekir gibi o daha iddiasını duymadan da iman etti. Ve diyor ki Hazreti Ebu Bekir işte ticarete gitmişti. İşte bütün bu olayı Mesih Aleyhisselam beyan ediyor ve Hazreti Ebu Bekir bunu duyunca dedi ki eğer o peygamberlik iddiasında bulunursa o hak huzurundadır. Mesih Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Dikkat ediniz o Hazreti Ebu Bekir hiçbir mucize talep etmedi. Tam tersine bunu duyar duymaz iman etti. Ve iddiasını da Peygamber Efendimiz'in ağzından değil başka bir kişinin dilinden bunu duydu ve hemen iman etti. Bu ne kadar güçlü bir imandır. Bir rivayet vardır ki başka bir rivayet vardır ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in adıyla duyduğu ki Peygamber böyle diyor ve
Çünkü bunda hiç yalan ihtimali yoktu. Resulullah sana dediyse yalan ihtimali yoktu. İşte bunu o duydu, birisine bir rivayet şeklinde duydu ve iman etti. Çünkü o biliyordu ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yalancı değildir. Bakın Hazreti Ebu Bakır hiçbir mucize talep etmedi. Onun sebebi, bunun sebebinden dolayı onun adı Sıddık kondu. Yani doğrulukla dop dolu. Sadece ağız ile onun doğru olduğunu tanıdı. Onun için sadıklar, doğruları tanıma ve onlara iman etmek zor bir şey değildi. Onların nişaneleri, izleri ortada olur. Hatta Halife Abel diyor ki ben Hatice'nin şahitliğini hiç göz ardı edemem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona iddiasından ve nübüvvetinden haber verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilahi nida duydu ve bütün dünyanın onun muhalefet edeceğini hissetti. Ve o dedi ki Hatice ben kendi canım konusunda ben korkuyorum. Onun için o dedi ki sana müjdeler olsun. Allah-u Teala senin gibi birisini hiçbir zelil etmez, küçük düşürmez. Çünkü sana müjdeler olsun. Çünkü sen silah rehmi yapıyorsun, doğruyu söylüyorsun. İnsanların işini, yüklerini üstleniyorsun. Muflis olanlara destek oluyorsun. Misafirperversin. Hayır işlerinde yardımcı oluyorsun. Hazreti Halife Avval diyor ki bakın 55 yaşındaki bir hanım ve onun hem şehriydi 15 yaşından beri 15 seneden beri onun eşiydi. Nasıl da bu şahitlik ediyor. Hatice'nin bu şahitliği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok muzdarip iken, çok üzüntülüyken böyle bu şahitlik ne kadar önemli bir şahitliktir. Eğer Peygamber Aleyhisselam'da bu sıfatlar, bu vasıflar, bu ahlak olmasaydı Hazreti Hatice'nin böyle bir şahitlik, böyle bir şey söylemesi ona hiçbir şekilde teselli veremezdi. Abi Talib Şabi Abi Talib de onlar 3 sene için alındılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafındakiler alındılar. Ablukaya alındılar. Oraya kapatıldılar. Oraya hapse atıldılar. Ve orada Allah Teala'dan Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e söyledi ki Banu Haşim'in yaptığı sözleşmeyi işte bir kurt yedi. O bitti. Hazreti Ebu Talib Allah ismi dışında her şeyi o bir kurt yedi. Bunun üzerinde bir kurdu bunu yemiş oldu. Bunun üzerine Ebu Talib Peygamber Efendimiz'e o kadar iman ediyordu. O kadar onun doğruluğuna iman vardı ki onun doğru söylediğine dair ki o kardeşlerine gitti ve dedi ki bana Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledi. O hiçbir zaman yalan söylemez. Nitekim Mekkeliler oraya gittiler ve gidip baktılar. Nitekim gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deri doğru çıkmıştı. Ve o sözleşmeyi bir kurt yemişti. Ve Hazreti Ebu Talib onlara demişti ki eğer benim yeğenimin söylediği doğru çıkarsa o zaman siz bu sosyal boykottan kararından vazgeçeceksiniz. Ve eğer o yalan çıkarsa o zaman beni öldürürsünüz. Ve isterseniz hayatta bırakırsınız. Onlar dediler ki evet bu doğru sözdür. Gittiğinde baktılar ki bu Hazreti Resulü'nün dediği doğru çıktığına gördüler ve o ne diyeyim çok utandılar. Kureyş'ten birisi onların bir reis vardı Utbe. Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir temsilcileri olarak kafirler gönderdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bizim mabutlarımıza kötüleme, bizim ecdadımıza işte yoldan çıkmış sapmış deme. Ben seni dediğini biz yaparız diye. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları tahammülle dinledi ve sonra
Bu sözlerini bitince dedi ki Hamin Fussilat'ın birkaç ayetini okudu ve ayete varınca ki sizde Ad ve Semud gibi milletlerin azabından karşı uyarırım. O zaman Utba dedi ki dur. Ve Utba sonra arkadaşlara gitti, dedi ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hiç yalan söylemez ve ben böyle bir azabı bize geleceğinden korktuğu için ona dedim ki sen dur. Hazreti Ali diyor ki Ebu Cehil Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e dedi ki biz sana hiçbir zaman yalancı olarak yalancısın demiyoruz ama senin getirdiğine yalandır diyoruz, yani senin dinine. Ahnas bir şerik Bedir gününde Ebu Cehil'e rastladı ve dedi ki ey Ebu'l Hakem, benim ve senin burada benim ve senin arasında hiç kimse yok. Bizim sözümüzü dinleyen bana Muhammed hakkında doğruyu söyle, bu doğru mu ve yalancı mı? Ebu Cehil dedi ki Allah adına yemin olsun ki kesinlikle doğrudur ve Muhammed hiçbir zaman yalan söylemedi. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anh diyor ki acaba Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in düşmanları o kendi peygamberini tanımadılar ve inkar ettiler. Yani bu ne kadar ne kadar ilginçtir ki onlar 40 sene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber kaldılar. Onun ahlakını, adetlerini müşahede ettiler ve ona her şey için onun şahit ediler ve ki o son derece dürüst bir insandır. Ancak bu dürüst insan ben Allah tarafından hidayet getirdim, hidayetle gönderildim dediğinde onlar ona muhalefet için ayaklandılar. Eğer yabancılar bunu yapsalardı denebilirdi ki efendim onlar özürlüdürler, onların mazereti var, onlar tanımıyorlar. Ancak bunlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i çünkü onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görmediler. Ve nitekim Allah'a iftira etmiş olabilir. Ancak Mekke'dekiler onun da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatı açık kitap gibiydi. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e reddetmeye başladılar. Bu nasıl ama onlar onu nasıl yalancı diyebilirlerdi? Halbuki kalplerinde onun doğru olduğunu kabul ediyorlardı. Abu Cehil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok büyük düşmandı. Önce de onun bir şahitliği var, yeni de var. Ancak o da bir keresinde yani Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki dedi ki ben sana yalancı söylemiyoruz. Biz senin yalancı olduğunu söylemiyoruz ama senin getirdiğini reddediyoruz. Ebu Cehil gibi büyük bir düşman, içi sıpsiyah olan bir insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yalancı deme cesaretinde bulunmuyor. Sanki yani başka bir deyişle ona onun demesi Resulullah onun içi izin vermiyordu. Resulullah içi onu kınıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey ona isnat ederken onun için dedi ki ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem değil onun öğretisini yalanlıyorum. İşte bu da işte günahın özrü günahdan daha büyüktür gibi durumdur. Umeyye bin Half onun büyük bir düşmanıydı. Bir keresinde onun dilinden böyle sözler çıktı ki Allah adına yemin olsun ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her ne zaman bir şey söylerse o doğruyu söylüyor, yalan söylemez. Abdullah bin Salam radıyallahu anh şöyle diyor, ben Medine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde ben de onu karşılamaya çıktım. İnsanlar koşa ona doğru gidiyorlardı. Ben onlar ilk duyduğum söz şuydu. 3 kere sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Ben onun yüzünü görür görmez tanıdım ki bu yalancı birisinin çehresi değildir. Ondan ilk duyduğum söz şuydu, o şöyle diyordu: insanlar selamı yaygınlaştırın, yemek yedirin, rehmi akrabalarla iyi davranın, gece insanlar uyurken gece namazını kılın, sizin üzerine esinlik inecektir ve siz cennete girecektir.
Medine'deki Yahudi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakkında böyle şahitlik ediyorlardı. Müslümanlar ve Yahudi kabile Beni Kureyze arasında bir antlaşma vardı. Ahzab Ahzab Savaşı esnasında Benu Nuzer'in reisi Huyey bin Akhtab, Benu Kureyza'nın reisi Ka'b bin Asad Kurzi'nin yanına gitti ve dedi ki gitti ve ona işte Müslümanlarla sözleşmeyi bozmayı, antlaşmayı bozmaya davet etti ve Kureyşlerden yardım istemeye davet etti. Ki Müslümanlar işte yenilgiye uğrasınlar. Bunun üzerine Ka'b bin Asad Bani Kureyze'nin reisi ve Müslümanın düşmanıydı bu. Dedi ki ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le antlaşma yaptım ve hiçbir şekilde ben onu bozmayacağım. Ben ondan vefa ve doğruluktan başka bir şey görmedim. Hani bunun gibi Abdullah bin Ömer diyor ki o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbni Ömer şunu derken duydu. Resulullah şöyle buyurdu. Ben şaka söylerim ama benim bu buradan işte sadece doğruyu çıkar. İbni Hakim kendi büyük babasından rivayet ediyor ki o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle duyarken duydu. Yalan söyleyen insana helak olsun. Yani yalan söyleyerek insanları güldürmeye insana helaket olsun, üzerine helak insin. Onun için helak vardır. Bundan dolayı işte ufak tefek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ufak tefek yalanlardan da karşıda tembihde bulunduğundan men etti. Hazreti Abdullah bin Ömer rivayet ediyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyardım, yazardım ve onun aklımda tutmak isterdim yazarak. Sonra Kureyş'ten birisi bana dedi ki sen her şey yazıyorsun, her duyduğunu yazıyorsun ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir beşerdir. Onun bazen o öfkeyle kelam eder, bazen o mutlulukla konuşur. Nitekim ben yazmaya bıraktım. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ulaştığı zaman Peygamber aleyhisselam parmağını ağzına doğru götürdü ve ima ederek dedi ki sen yaz çünkü bu ağzından hak canım elinden ona Allah'a yemin olsun ki buradan sadece hak çıkar. Sen yaz bu işte ne kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok incelikle yalana karşı uyarıyordu, nasihate bulunuyordu. Önce de bir rivayete bahsedildi. Bir rivayet şöyledir. Hazreti Abdullah bin Amir diyor ki bir keresinde annem beni çağırdı. Peygamber Efendimiz bizim evimizde teşrif buyurmuştu. Benim annem dedi ki şuraya gel. Ben sana bir şey vereceğim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki ne vereceksin? O dedi ki ben bir hurma ona vereceğim. Resulullah dedi ki eğer sen ona bu şey vermeseydin o zaman yalan söylemiş olurdun. Bakın bu ne kadar inceliktir. Hazreti Müslim bu diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı, kişisel makamı doğruluk konusunda çok yüceydi. Millet ona sıddık derdi. Onu doğruluktan dolayı. O kendine tabi olanlarda doğruluk konusunda durmayı nasihat ederdi. Bir kere yerde yazıyor. Kendisi bu makamdaydı ancak kendi cemaatin de bu makamda olmasını isterdi. Öyle yüce makamda olmasını için çaba sarf ederdi. Ve her türlü yalan şaibesinden bize uzak durmalarını isterdi. O dedi ki doğruluk iyiliktir. Doğruluk iyiliğe doğru götürür ve iyilik cennete götürür ve insan işte doğruluğu hep söylesin. Bu doğruluğun makamını hep söylesin ve Allahu Teala o kadar ki Allah yolunda doğruyu kabul edecek insan. Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber aleyhisselatü vesselam
ama geldi, bir kişi getirildi, esir idi. Birçok Müslümanı öldürmüştü. Hazreti Ömer zannediyordu ki bu vacip, bunun katli vaciptir ve o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne doğru bakıyordu, çehresine doğru ve eğer o işaret ederse bunu katil ederim diye. O oradan ayağa kalkıp gitti. Hazreti Ömer Resulullah sallallahu dedi ki bu şey, bunun katili vacipti bu giden kişinin. Resulullah sallallahu dedi ki o zaman sen niye onu öldürmedin? Bunun üzerine Hazreti Ömer dedi ki sen eğer göz kırpsaydın ben onu öldürürdüm. Peygamber Aleyhisselam dedi ki Allah'ın peygamberi hiçbir zaman kandıran olmaz. Bu nasıl olabilir ki ben ağzıyla ona sevgi sözler sarf ediyorum ve gözümle onu öldürmesi için işaret edeyim. Bu mümkün değildir. Bu sahtekarlıktır. Ve ben bunu hiçbir zaman yapamam. İşte o ne zaman doğruluğu ve söylem makamındaydı ve düşman da onu kabul ediyordu ve ona iman edenlerden de bunu bekliyordu ki onlar da doğruluğun bu gerçek makamına ulaşsın. Bas her Ahmedi'nin bugün bu Joje makama erişmesi gerekiyor. Namazdan sonra ben bunu cenaze kıldıracağım. Şahit Ahmet'indir. Mirza Nasim Ahmet'in zevcesidir. Geçenlerde 91 yaşındaki vefat etti. İnnellâhi ve innellâhi râciûn. Muse'di. Hazreti Mesih Aleyhisselam'ın torunlardandı. Hazreti Nevab Abdullah Khan Bey ve Hazreti Sahibzade Emmetul Hafiz Begim Sahibe'nin kızıydı. Onun 4 oğlu idi. Onlardan en büyük Numan'dır. O diyor ki herkes diyor ki beni çok severdi. Çok güzel insanlarla muamelesi vardı. Sonra ev hakkında diyor ki her zaman evde birileri olması istiyordu ve mehman çok misafirperver, çok severdi misafirperverliği. Ve hep isterdi ki benim evimde olsun. Niçin onun evinde hem misafirler gelip gidiyordu. Aynen onun küçük oğlu diyor ki birçok güzelliklere sahipti. Zengin, fakir, büyük, herkes tarafından böyle onun vefatından böyle mesajlar gelmektedir. Herkes de kendi sevgisini dağıtırdı, sevgisini gösterdi. Kişisel ilişkisi vardı ve onun huyunda şey yoktu, yapmacıklık yoktu. Herkesle karşı sevgi beslerdi. Onun Fauziye Şemim onun hemşiresidir. Diyor ki o Sadr Lacna'da değil, Lahore'da bugünlerde galiba bugünlerde. O diyor ki eğer birkaç kelime içinde ben onu söylesem onun vasıflarını işte o fedakarlık, sabır, cesaret ve sevgiydi kendi zatında. Onun şey var, onun ne diyeyim gelini var. O diyor ki çok misafirperverdi ve bütün çocuklara onun bu vasıflarını yazmaktadır. Ve onun bütün o hizmeti yapmacılıktan uzak olurdu. Son günlerinde düşmüştü ve onun bacağı kırılmıştı. İşte onun için sandalye üzerindeydi. Ama çok sabır ve şükür ile bu günlerini geçirdi ve bir zerre kadar şikayet etmedi. Ve çok sabırlı bir hastaydı. Hiçbir zaman şikayet etmedi. O herkes onun konuda böyle yazıyor. Allahu Teala onunla mağfiret muamelesi yapsın. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر